Minta awak kapado Tuhan, iko ko dijauahnyo oleh Allah, khususnyo di Pangato Panyalai. Diagiahnyolah kesehatan oleh Allah, diberinyolah rahmat, dijauhkannyo maro bayo untuak Pangato Panyalai sariak. Jadi, kapado basamo, mari wak jago. Khususnyo awak pribadi, awak surang-surang, kesehatan awak. Itu yang pertamo. Kalau lah badan awak sihaik, alhamdulillah, kok awak bakumpua bisa hadir. Kok awak bakarajo bisa bakarajo. Jadi, sasudah pado itu, kapado awak basamo, ambo barharap kapado Pangato Panyalai, ma nan saciok bak ayam ko, ma nan sadagiang bak basi. Jadi, kalau ndak ambo sampaian pado kasempatan kini ko, ambo sangaik ibo, ibo ati ambo wakatu baralek anak kamanakan. Nampaklah saciok bak ayam tu. Jadi iko ko, biapun nyo barumah tanggo, biapun nyo alun barumah tanggo, kalau basampaian dari dulu, ndak paralu diundang. Padahal di waktu di perkumpulan awak ko, lah basampaian basok bulan iko, tanggal iko lah kito madan alek. Alek Pangato Panyalai, anak kamanakan Pangato Panyalai. Jadi, sigan ko kateh, nampaklah, cieklah Pangato Panyalai. Kami sabagai mamak, iyo, dan beko, ko kareh amek kecek mamak kami ko. Kalau ndak kami manyampaian, sia lai? Anu samo-samo kito hormati angku-angku, niniak mamak, angku sabatuan, ulama cadiak pandai, mamak-mamak kito, dan nan samo-samo kito muliakan, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, namonyo tu, acang-acang dalam nagari, kaunduang-unduang ka sarupo. Sungguah sangaik mulia baliau-baliau ko. Baitulah adaik manduduakan. Sungguah mulia. Dima latak mulia tu? Sabalum nak bicara lebih dalam, itu mangko sabalun-sabalunnyo ambo sampaikan. Kalau dikecek ambo pamberang, ambo jan kecek pamberang nah. Nah. Takana wakatu ambo tagak di perkumpulan di ma? Pandam. Di Pandam, di rumah Ipin. Takana? Takana? Ah, nan takana. Ambo tagak nan takana. Nah, itulah. Ah, nan takana. Ambo tagak nan takana. Ah, nan ambo sampaian katiko ambo tagak. Dasar pambicaraan awak cako adalah bundo kanduang. Acang-acang dalam nagari, kaunduang-unduang ka sarupo. Baitulah adaik mamuliakan bundo kanduang. Indak jadi tu, ah? Indak jadi tu. Takana apo? Salah satunyo, masalah duduak. Dima duduaknyo nan bundo kanduang ko? Samo duduaknyo jo nan tuo-tuo di ateh. Ha, tu nan duduak bundo kanduang. Bantulah adaik mamuliakan baliau-baliau tu. Dan tidak pantas dan tidak patuik rasonyo nan mudo duduak basanda, pinggangnyo kuaik jo baru, nan tuo-tuo duduak di ateh, di tangah duduak manatuang. Ai, indak ado paham tu? Habis saya lah. Indak nan tuo-tuo talingo, indak mandanga. Ai, tarang dunia ni. Betul. Ai. Kepala ulang kaji, ya? Ah, tolong. Silakan nan tuo-tuo duduak di ateh basanda. Nan tuo duduak di ateh, nan mudo duduak di bawah. Baa mangko mantun? Kok ah nan kurang, nan mudo bisa capek pai ka dapua. Ah, labiah tarang tu, ah. Ah, dah. Lupo-lupo maingek, ah. Silakan, silakan. Silakan, Pedoi. Awak samo-samo je, Pak. Awak duduak samo je, Pak. Duduaklah, Datuk, duduaklah. Kita buliah ndak bakisah lo, nan buliah duduak. Ah. Maaf yo, nan bia-bia, maaf yo. Ah, maaf, nan mudo-mudo. Ambo maingek. Jadi harus paham, Pak. Nan dipakai di dalam Minangkabau adolah, ah, cubo, cubo yo, cubo dipahami, cubo dipahami. Nan dipakai di Minangkabau, iko ko sandiangannyo, sarak mangato, adaik mamakai. Di dalam sarak, di dalam agamo, nan bia ko dimuliakan atau indak? Iyo. Nah, kalau ibu agamo, ambo raso labiah lah banyak dan awak ko lah mangatahui. Tadanga hadis Nabi, takana hadis Nabi, "Ya Rasulullah, di ateh dunia ko sia nan paliang patuik untuak dimuliakan?" Kiro bantu saya. Ah, kecek Nabi, sia keceknyo? Ibumu. Sia lai sudah tu, Nabi? Ibumu. Ya. Sia sudah tu, Nabi? Ibumu. Sia sudah tu, Nabi? Baru apak nan kaampek. Ah, bantulah. Agamo atau sarak mamuliakan nan namonyo